isehken kami Tuhan, ate kami ngenehen kataNdu Tuhan, ajari kami Tuhan. Bujur Tuhan, isehken kami bandu. Amin. Bahan khotbahta si ndai ibuat arah Jeremia 1 ayat 5 seh 8. Pendilon Tuhan man Jeremia. Kupilih kam, ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh, enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa. Ningku ngaloisa, "O Tuhan si Erdalan, la kueteh uga melesken kata, mudasa denga aku." Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam mudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa, ku ja kam Kusuruh. Kataken man bana kerina si Kuperentahken man bandu. Ola kam mbiar, sebab Aku kap ras kam guna ngudahi kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Shalom man banta kerina, mejuah-juah man bandu i ja pa pe kam ringan. Salam sehat. Tema pentas khotbah, "Aku tubuh enda gelah jadi pasu-pasu man doni enda," ibuat arah kitab Jeremia. Jeremia e me sekalak nabi si mbelin i bas kerajaan Tuhan. Ia ipilih Tuhan jadi persuruhen nabi. Tuhan ipilihna Jeremia jadi persuruhenna nabi. Jeremia nggeluh tupung pemerentah Raja Yosia. Jeremia memperingeti bangsa Israel guna bertobat, adi lang bangsa Israel ibuang Tuhan ku pembuangen. Kita pe andina la sibegiken ranan orang tua, kai pendahin gereja, kai nina guru, adi la begiken kita pe ibuang. Kita la pas, kita la sidalanken kai kata Tuhan, kita la ku gereja, kita main-main ras kita. Kita la pas, kita pe ibuang, kita pe harus anak-anak KAKR kerina, kita harus bertobat, jadi anak yang pintar, yang patut takut akan Tuhan. Ayat 5 enda nuduhken man banta, maka ope denga kita tubuh ku doni enda, kita enggo kepen itandai Tuhan. Tandai bapanta langa tandaina kita, Tuhan enggo tandaina, bage me dahsyatna Tuhan, kuatna Tuhan. Janah enggo itetapkenna kita si gelar predestinasi, bage ka pe kita anak-anak Dibata. Kita harus tek man Dibata, kita sidalan katana, kita enggo ku gereja, sidengkehken katana, kita harus tek man Dibata. Bage ka pe kita anak-anak Dibata, aku, kam, kita kerina, teklah kam sebelum kita tubuh ku doni, kita enggo itandai Dibata. E maka yakinlah kita maka kita enda anak-anak Dibata. Selaku manusia biasa, Jeremia labo ngasup ndalanken kata guna merentahken bangsa Israel. Erkiteken Jeremia nguda denga, kita pe adi nguda denga ola kita mbiar, kai nina guru sidalanken, ola kari suruh guru aja kita rende. Kita la nggit, maka kita adi nguda denga pe harus kita tek man Tuhan. Kita harus bertobat bagi bangsa Israel, terus bertobat. E maka kita pe anak KAKR labo suruh ngasup ndalanken undang-undang Tuhan. Labo kin kita ngasup suruh guru aja rende ku depan, kita la nggit, suruh guru aja khotbah ku depan, kita la nggit. Maka kai nari kita nggit? Makana kita berubahlah, gelah bertobat kita jadi anak-anak Tuhan. Rusur denga kita ertoto pe kisat, gereja pe kisat, rende pe main-main, PA pe kadang-kadang kisat nge rusur orang tua erbual, erkai nari kita ku gereja. Ku gereja pe main-main, sekira kita erbual. Jigen nak tak aja sen 5.000 je, sibuat. Lit tukang bakso, situkur. Kita enggo erbual, kita enggo berdosa, makana anak KAKR kerina, si bage bertobatlah kita, gelah jadi anak paguh, pentar kita. E maka labo setuhuna kita ngasup ndalanken undang-undang Dibata, labo kin kita ngasup, suruh kai aja pe la nggit. Makana kita gundari nari, bertobatlah kita kerina anak-anak KAKR, ola nari kisat suruh orang tua, ola nari erbual kita. Ayat 8 enda, tapi Tuhan mereken kegegeh man Jeremia, "Ola mbiar amin nguda denga." Kita pe amin nguda denga, ola kita mbiar. Adi isuruh kai pe dahin gereja, sidahikenlah, adina gereja, PA, kai pe sidahikenlah, gelah kita jadi anak pentar, paguh. Tapi ngasup ia guna meritaken kata Dibata man raja bage pe bangsa Israel. Ngasup Jeremia aminna nguda denga. Inya, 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 nina Tuhan, ergia-gia Tuhan. Jadina Jeremia enggo pang. Janah Jeremia jadi nabi si mbelin bagi bangsa Tuhan. Kita pe min gia nguda denga ola mbiar. Adi isuruh ertoto ula kataken la beluh ertoto. Adi isuruh rende ula kataken la beluh rende. Adi isuruh baca Alkitab ula kataken la beluh baca Alkitab. Sebab Tuhan si nemani kita, e maka adi isuruh ka pe dahin gereja, PA anak lomba baca Alkitab, rende, khotbah, ola kita mbiar, sebab Tuhan nemani kita. Ola kin kita mbiar, kita itemani Tuhan. Katawari kita itemani Tuhan setiap detik. Makana rende ingetanta khotbah, lit nge ulta. Makana kai pe, adi PA, sidahikenlah kai nina guru, sibegikenlah, gelah kita jadi anak pentar, takut akan Tuhan. Penutup, aku tubuh guna jadi pasu-pasu. Jeremia tubuh guna jadi pasu-pasu man bangsa Israel. Aku tubuh guna jadi pasu-pasu man keluargaku, man gerejaku GBKP Simalem, man kutaku, ras man bangsaku, ras negaraku Indonesia Raya. Aku tubuh guna jadi pasu-pasu. Shalom man banta kerina. Mari kita ras berdoa. Bujur Tuhan, enggo ka beng kami kata ni besar bagi nina Tuhan, ajari kami gelah bagi Jeremia Tuhan, adi nguda denga, panglah kami Tuhan, kari gereja idahiken kami Tuhan. Bujur Tuhan, kami gelar Anak Yesus Kristus. Amin.